Mũyumbe wa Machakos Town, Caleb Mule, nĩwaumanĩa syĩko sya ene nthĩ kũnyamaaw'a nĩ maovisaa ma volisi. Aiweta maovisaa onthe ala makwatĩĩe ndeve sya ĩũlũ mũveanĩ wa ũsesei nĩmaĩlĩte kwĩvetanga wĩanĩ na kwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Ĩngĩ, mũyumbe ũũ wĩ ũkalũko wa silikalĩ nĩwenda President Ruto aĩkĩĩthye kana maovisaa ala meũkonanw'a na syĩko sya kũnyamaasya ene nthĩ nĩmavetwa ovisinĩ onthe. Aneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Mwanyanĩ kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na maovisaa angĩ kwambĩĩa mĩlati ya kwakwa kwa, kana kwakwa na kwaĩlya sukulu ũũ. Dan Mwongela nũkũlivoti. Kumana na syĩko sya oyu mĩtũkĩ vala maovisaa ma volisi meoneka maendee na ũtũla aki sya ene nthĩ na ũvithũkĩa ene nthĩ, yu mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwaumanĩa syĩko isu, ndakũlya maovisaa ala ma volisi makonetw'e na syĩko sya ũthĩny'a ene nthĩ mosewe matambya momũ ma kĩ-mĩao. Mbunge wa Machakos na laani kabisa vitendo zile askari wanafanya kwa hii Kenya. Askari, huwezi chukua bunduki uanze kupiga mchuuzi, mtu ambaye ako hana bunduki, hana chochote cha kukuhami, na unampiga risasi. Hiyo kama mbunge wa Machakos, hiyo na laani kabisa, na hawa wachukuliwe hatua. Na pia huyu mkubwa wa polisi anaitwa Langat. Langat, wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto ambaye aliuawa kwa cell za Kenya. Kwa nini ulichukua muda mrefu kuresign? Ungekuwa umeondoka kwa kiti, kwa sababu mikono yako ni chafu, imejaa damu. Wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto anaitwa Ojwang, akatolewa huko Homa Bay. Kwa nini alikuwa analetwa kutoka Homa Bay mpaka Nairobi? Huko Homa Bay hakuna cells, hakuna polisi. Ĩvindanĩ yu nĩwakũlya maovisaa onthe ala meũkonanw'a ilingi sya ũthĩny'a ene nthĩ maume maovisinĩ na kũyandĩkwa andũ angĩ eũ matonya kũtwaĩĩsya mawĩa. Na kwa rais wetu ambayo tunampenda sana, William Samoei Ruto, hawa watu ambao wanaharibu jina na wanaharibu serikali, usisite kuwaweka kando. Kulikuwa na watu siku ya Kibaki, kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Murungaru, na Mwai Kibaki hakusita kuwaambia wakae kando. Hawa watu ambao hawajui kazi yao na ambao wanataka kuchukulia sheria kwa mikono yao, waeke kando, wafute, waende nyumbani. Kenya iko na watu wengi wa kuajiri. Ajiri watu ambao wanajua ile kazi umewapatia ni gani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Mwanyanĩ, kauntinĩ ya Masakũ.